Tiramisù dai cogos de Societât Furlane La None. Par 12 personis al covente un litri di cafè fuart, une tace di amaret, 36 savoiards, cuatri roos dal ûf, 100 grams di zucar, 200 grams di pane, 400 grams di mascarpone. Sbati i roos cul zucar cun snait, fin che al cambi il colôr viers il blanc. Zontâ l'amaret intal cafè. Il licuit al à di pierdi l'odôr di cafè. Metêt plui licôr, se al covente. Cuvierzi une pignate di vinç par 30 centimetros cuntune cape di savoiards imierzûts tal licuit. Faius colâ prime di poiâju te pignate par che no restin agadôs. Cumò zontâ ae creme la pane, cence montâ. Sbati fin che e sedi ben misturade. Zontâ il mascarpone, planc planc, par che no si fasin grops. Butâ la metât de creme parsore dai savoiards. Cuvierzintju une vore ben pardut. Taponâ la creme cuntune seconde cape di savoiards bagnâts, simpri scolantju ben di licuit. Butâ ce che al reste de creme, slargjantlu cuntune spatule. Taponâ cuntune pelicule antiaderente e lassâlu almancul 12 oris tal frigorifar. Ancje si lu pues conzelâ e par mangjâlu tirâlu vie dal freezer une ore prime. Tiramisù di Norma Pielli. Par 12 personis. Al covente un litri di cafè fuart, une tace di rum, 36 savoiards, trê blancs dal ûf, un tichinin di sâl, trê roos dal ûf, un ûf intîr, 300 grams di zucar, 500 grams di mascarpone. Zontâ il rum al cafè. Il licuit al à di pierdi l'odôr di cafè. Doprâ plui licôr se al covente. Sfodrâ une pignate di vinç par 30 centimetros cuntune cape di savoiards bagnâts intal licuit. Faius colâ prima di metiju dentri par vê une cape uniformi. Montâ i blancs dal ûf, zontant il sâl, par judâ a sbati biel prest. Lassaiu in bande. Sbati i ros dal ûf cul ûf intîr e il sucar. Fin che al cambie il colôr viers il blanc. Messedâ il mascarpone intune altre scudiele prima di zontâlu te creme, par prevignî che si fasin grops. Cuntune sedon di len, zontâ a man i blancs montâts ae creme. Doprâ moviments inrodolants, simpri tal stes sens, par prevignî che al scjampi fûr l'aiar che a àn cjapât i blancs. A àn di jessi ben incorporâts, par che il savôr dal ûf si pierdi in chel dal mascarpone. Butâ la metât de creme parsore dai savoiards. Cuvierzi cun la creme, tignint cure di no sbassâle. Taponâ cuntune seconde cape di savoiards, simpri scolantju ben di licuit. E cuvierzintle par intîr. Par finî, butâ ce che al reste de creme, slargjantlu dapardut. Taponâ cuntune pelicule antiaderente e lassâlu almancul 12 oris tal frigorifar. Taiâ i tocs di 7 par 7 sù par jù. Spolvarâ il cacau amâr su la creme prin di puartâ lis porzions ae taule. Lu si pues conzelâ. Par mangjâlu, tirâlu vie dal freezer une ore prime. Encje par vuei al è dut finît, encje par vuei i pues lâ durmî. Sieri il balcon che no vedi di entrâ, opûr che alc no mi podi scjampâ di lassù, di lassù. Dimi ogni tant, spitu a ca jù, di lassù, di lassù. Si viodi il mont di rive jù.